Omukoro ogu guhikirweho Honarebo Minisita Bright Rwamirama, Honarebo Justin Ayebazibwe n'abandi. Adonia Bantusya asiimire Mukama ahabw'okumubaasisa kuhinduuza ekanisa kandi n'okutungura omutindo gw'eby'obwegyese ahu baatandikiire n'ebibiina bina n'abaana 120 obwahati bari omu baana 170. Ku naahikire aha naareeta ekiteeso omu rukiiko naabagira ngu eishomero tutandike okwombeka eishomero. Baagira ngu amashomero agatandika gatandika kugwa nkakozesa obwengye omushomesa nkamushashura emyaka ebiri ndikumweshashurira kandi abazaire ababaire batandikire bakaba batakuha fiizi. Abaana ku baakanyire twaza omu baana kikumi naabashaba enkumi ibiri ibiri twatandikira aho. So eishomero eri batakaryombekire tukaba turi omu baana 17. Ku twahiirirwe minisita waitu yaatushakira. Gavumenti yaatwombekire eishomero eri riri omu baana 400. Honarebo Justin Ayebazibwe ashabire buri muntu okushabira omu diini ye kandi kuguma nibakwatanisiza hamwe ahabw'entunguka okutunguura Uganda. Shaba Ruhanga waawe omu diini yaawe. Kwonka twaza aha nkora, murekye tukorere Uganda, twena turi abanya Uganda. Ninkira kubagambira, reeba abanyankore bagiire kuriya za za Neharamo, Karamoja batwireyo ente zaabo nibatuurayo. Abanyarwanda bari aha. Abakiga bagiire kuriya Kibaale, za Tooro baatuurayo. Abanyankore bari za Buikwe bari nkahi? Uganda twena turi omwe. Omu bigambo bye, Honarebo Minisita Bright Rwamirama asiimire Bandusya ahabw'okuba omuntu w'amazima. Nyowe Bandusya nkaija namumanyira aha nindonda akaruuru kandi Bandusya Twija twanywana hati nimureeba ahu twahika. Akareka kundeetera yaatungira omwishiki omurimo omukyara. Omukyara nawe ni nka Bandusya n'omunyabuzaare we n'abantu b'amazima. Nyowe ninkunda abantu b'amazima. Omuntu yaakugambira ngu hati tuze eibumba, oti kandi twasiimura tuze eibumba, Okihika eibumba oti ori nkahi? Ati ndi Kashaho. Ogwo ogwo naaba akiri omuntu ogwo? Kandi yaaraganisa abantu ba Isingiro okuguma nibabashakira na n'okuronda za grader, bulldozer hamwe n'ebindi okutunguura eby'entambura omuri Isingiro. Naagyenda naaza omu minisitule naayeragiira ebyoma ebirikutimba amaizi Karamoja ebirikutimba nkahi? Naihayo ebyoma bibiri actually bishatu. Grader, wheel loader, bulldozer na na tipa. Twabyambisa disiturikiti ngu bakore farm access roads. Hati farm access roads ezi nizo zirikureeba hati abantu bariyo nibatunda ebitookye nibirabamu nibirabamu. Kwonka ekitindo ekya Nyamunyanja kyaturema. Mbwenu hati omubazi tugugizire ki?